Arçelik buzdolabı motor arızası. Dolabımdan çıt diye ses geliyor. Şimdi o sesi kayda alıyoruz arkadaşlar. Dolaptaki arıza şekli şu. Fan çalışıyor. Motor çalışmıyor. Dolapta buzluktaki ürünlerim erimeye başladı. Aşağı tarafta ürünlerim soğuma düştü. Ürünlerim soğumuyor artık. Buzluğumdaki ürünler eriyor. Dolaptan da ara ara ses geliyor. Çıt diye ses geliyor. 5-10 dakikaya bir çıt diye ses geliyor. Bunu şimdi kayda alıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Sesi duydunuz. Bu sesi duyuyorsanız tüm marka model dolaplarda bu sesi duyuyorsanız %99.9 motorunuz arızalıdır. Burada motor takılırken birkaç tane önemli olan nokta var. Onları da söyleyelim. Motorun kalorisi, yani motorların basınç değerleri. Her markanın boyları var. Birinci boy, ikinci boy kalori diyelim. 150 kalori, 175, 185, 210 kalori böyle gidiyor. Birincisi kalori uygun olacak. Küçük olmayacak. Biraz büyüğü olabilir ama küçük olmaması lazım. 2. Kapasitörlü ise kapasitör takılacak. Bu zaten sibop takılıyor. Direğe sibop mümkün olduğu kadar kaliteli olacak. Bunlar mümkün olduğu kadar servis malı, orijinal, İtalyan, böyle kalite yüksek olacak. Çok çok önemli. İşlem yapılırken sistem mutlaka temizlenecek. Eğer usta bunu değişmiyorsa malzemeden kaçıyordur. Bunu da söylemiş olalım. Burada bunu değişmeyen ustalarıma da selam olsun. Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun.